Horlama sosyal bir hastalık. Değil mi? Eşini, ailede rahatsız ediyor. Ama bizim için önemli olan uyku apnesi. Neden? Hasta uyku apnesine girdiği zaman, gece uykuda nefesini tuttuğu zaman ne oluyor? Vücudunda nasıl fizyopatolojik değişiklikler oluyor? Hasta nefesini tutuyor. Nefesini tuttuğu zaman oksijen satürasyonu düşmeye başlıyor. Önce bir bradikardi oluyor. Nabzı yavaşlıyor. Sonra bir anda nefes almaya başlıyor. Sonra nabzı bir anda artıyor. Kalp basıncı artıyor. Yani kardiyak sisteme, kan dolaşımına, koronerlere, beyne, prostata, göz, her yere inanılmaz derecede zarar var. O yüzden biz uyku apnesini tedavi etmek durumundayız. Uyku apnesi nereden kaynaklanıyor? Üst solunum yolundan kaynaklanıyor. Neresi üst solunum yolu? Hastanın burnu, hastanın genizi, küçük dili, yumuşak damağı, büyük dili, bademcikleri. Yani burundan başlayıp nefes borusuna girene kadar ki tüm bölge. Şu cümlemi sakın unutma. Uyku apnesi sadece burundan kaynaklanmaz. Sadece burun problemleri uyku apnesine neden olmaz. Mutlaka hastanın birlikte, beraberinde, genizinde ya da damağında ekstra bir problem vardır. Okay? O yüzden de mesela bu beyefendi de birçok kez burun ameliyatı olmuş. Burnunda ufak tefek sorunlar var ama asla ve asla uyku apnesinin nedeni burnu değil. Yani tekrar burnunu ameliyat etsek bile sorun çözülmez. Sorun alt katlarda. Bu alt katlardaki sorunu anlamak için ne yapıyoruz? Genize giriyoruz. Bak şimdi. Normalde sen kitaplarda gördün, ben sana göstereyim. Bak bu sol nazal pasajdayız. Şu an bu görmüş olduğun yer ortokonka. Nazopharynx'e doğru ilerliyoruz. Yani genize doğru gidiyoruz. Nazopharynx'teyiz şu anda. Şunu netleştirelim birazcık. Buna flexible endoskopi diyoruz. Genizinde, nazopharynx'inde bir kitle var mı diye bakıyoruz. Şimdi bakalım hastamızı horlar gibi yapın bakalım diyorum. Yapın. Bak burası geniz bölgesi. Şimdi biraz daha aşağı iniyorum. Benim için önemli olan dil kökü. İndim de ne gördüm? Dil kökü inanılmaz derecede dar. Bir daha yapın bakalım horlar gibi. Bak dil kökündeki lenfoid yapılar çok dar. Görüyor musun ne kadar hipertrofik? İnanılmaz derecede hipertrofik. Yani eğer biz bu hastamızın uyku apnesini tedavi etmek istiyorsak dil kökündeki sorunları çözmemiz lazım. Dil kökündeki sorunları çözerek ancak uyku apnesinden rahatlatabiliriz, geçirebiliriz, azaltabiliriz. Nazopharynx'e bir takım müdahale yapıp küçük dil damak bölgesine müdahale yaparsak evet horlamaya faydası olur ama apneyi tamamen geçiremeyiz. Dolayısıyla biz zamanında dil köküne bir sürü tedaviler, cerrahi tedaviler uyguladık ama hastalarımıza seçenek sunuyoruz. Dil kökünde problem varsa aslında en uygun tedavi seçeneği maske tedavisi. Bununla ilgili bilgiyi vereceğim sonrasında.